Horas madamang dainang nahinahulungan di bagasan Kristus Yesus, martangi yang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati ng pikiran muna. Bagasan Kristus Yesus tuatay. Amen. Hata ni debata na gabi jamita dihita di Minggu 23 Maret 2025 tongon di Minggu Okuli. Namarlapatan sa itong domataku mangaranap tu Jehovah. Denet dosian Lukas bidu 10 ayat sadaro di ayat 5 damang dainang tapay hutihu ma hujahahon ma dihita sa luhutna. Hala Galilea na binunu ni Silatus. Adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringot tu akahalak Galilea na diduruson Silatus do mudar nasida kabesaur tu na pinilihon nasida. Jadi nina Jesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galilei martibakon sa luhut halak Galilea ala songoni dihap nasida hudok madihamu dang anggo sumuba rohamuna la songoni do hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 halak na mate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem udok madihamu datung anggo sumuba rohamuna la songonido hamu mago muse ido sahatna. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Hupuk kami jami tahun marhite-hite sada turi-turian manang ilustrasi. Adong masahala dana na met-met na tading di sada huta rap dohot na tua-tuana manang bapana si tulus dohwarna. Sada tiki tarbege ni si tulus ma adong sada jabu hona longsoran ni tano alani udan na tumat sa koras dot aka alogo na marliw-liw di borngin nai. Caladang adong natading nanggosada pesian jabui termasuk pangisina magodo pangingani di jabui bapana omakna dot akayanak konna magodo ditimpa reruntuhan tanoi. Ditada si tulus do tutuna punasa jabui dohot akayanak konnai. Jol mana burju do par minggu do jala par saur do tuaka na humaliang nasida nang tudonga sahuta. Alai dinalunguni rohani si tulus didok ibana matu bapana. Bapa buasa ikon nasida na mate. Jala buasa ikon nasida na hona reruntuhan longsori. Api kudang do jabu di hutaon. Jala donok kotano duluk-duluk ido sude akka jabui. Tunga haman nabin nain nasida dosa manang hasalaan tu di bata. Tarhalomong mabapanai. Jala mamikir-mikiri alus na naing. Dohonon na mga lusi anak konai. Manang mga lusi si tulusi. Pitor dia lusi amatay ma. Didok iba na ma. Ale anaha. Bencana manang hasusaan. Di Portibion. Boy do mangonai tusudihalak. Dada alani ugodangan dosana. Manang umardosaan na sida siyan hita. Hola noon, ikon manian marhite-hite siyan saluhut na namasai. Sude hita ikon sadar iya nguluon rapuh. Parsatokinan, jala dang adong nabuhi maniop hosa tungsungod dia pe carana. Asa odo gabi sada teguran tu hita manang singot-singot tu sude jolma. Asa unang menyia-nyiakan waktu manang partikian lawan calo. Kesempatan marhamu baon ni roha. Manang bertobat. Ay molo dung mate. Dang adong betikina bertobat. Damang dainang caritaon
paingoton hita marhadumua tu barita na sinurat ni si Lukas bidu 10 tuluon. Ima di ayat sadaro di ayat 5. Ima na ditikiro akka jolma marpanukku tu Jesus. Taringot tu dua berita na sedang viral, manang sedang diperbincangkan orang di hati hai. Ima na parjolo na dibunuh si Pilatus mahala Galilea, jala di padomu mudarna tu pelean nasida. Saula nari berita na viral manang diperbincangkan na parjolo ima na diduruson silatus do mudar ni halak Galilea gabe saur tu na pinilehon nasida. Na paduahon berita na sedang diperbincangkan manang na viral. Ima na mate 10 halak ditinggang palas-palas di Siloam manang di Jerusalem. Sahera na tardokma akka na matei parsalaan sian sude pangisi ni Jerusalem. Damang dainang tapamanat majemolo taringo tu dua baritai. Na parjolo tapamanat mataringo tu pamunuon ni si Pilatus di halak Galilea, jala di pasaur mudarna tu pelen nasida. Do pangalapation di bagian ni ima taringot tu pambaenan ni si Pilatus tu halak Galilea, jala taringot tu mudarna na di pasaur tu pelian nasidai. Jadi damang dainang halak Galileaon somal na digobar hodoon halak na tading di huta. Halak na somargelok manang pugus, jaladang boy muka makatai, termasuk na sopola tibo pendidikan na, jala budaya na pe dak pola haru berpengaruh dibanding halak Romawi di hati hai. Mabiar do halak Galilea mangida halak Romawi, termasuk ma si Pilatus. Mudar niya kaima na pinadomu ni si Pilatus, ima kaisar Romawi na menjajah Israel di hati hai, manang menjajah halak Yahudi, ay soboy makuling akan nasida di hati hai. Tarida do disiga be di padomu si Pilatus do mudar ni halak Galileai, dot mudar ni akka binatang si pelehononna, betul-betul merendahkan halak Galilea do atong namasai. Hape di bagasan pakobasion di Yesus, akka songon halak Galilea manang kaum kecil na songonido na diperjuangkan Yesus. Simpati ni Tuhan Yesus dot empati na jod-jod di patujolo Yesus. Ima na menolak anggapan bahwa hamamate ni halak Galileai ima alani dosa nasida asa dipelehon mudarnai. Ubalga sian dosa ni halak Galilea na asing. Dang adil di dok Yesus tanggapan di songoni. Ido umbahin di pasahat Yesus jaya tolu udok matuhamu. Dang anggo so muba rohamu songonido hamu musemago. Ido alus ni Yesus. Anon boido tapamanat ahado lapatan di. Napaduahon taringot tu berita na viral manang na diperbincangkan. Ima taringot tu namate 10 halak tinggang ditoruni palas-palas di Siloam. Ima taringot tu kecelakaan na so terduga. Ima na ditinggang palas-palas 10 halak di Siloam manang Jerusalem. Palas-palas manang menaraon mungkin berfungsi untuk mengawasi manang struktur pelindung di Jerusalem. Peristiwa na tragison dipakai jolma lo manguhumi akan naman dapat kecelakaan manang hal na tragis kumudang dosa na sian jolma na tenang-tenang mendayung. Ape sude na masa di ngoluta dada gabe ukuran non dihadosa atta. Alai sude do jolma mardosa. Alai huaso ni dibata masa do tu sude jolma. Sumantu partikian na binuhul ni dibata. Hola non. Boha. Siap do hita di sude na masai.
Nunga buha partodiota, nunga buha hamu bau ni rohata. Sutung maon mate hita songun kejadian na sama. Hape gabe bolong mahita, ay sosanga marhamu bau ni roha hita. Taringat tu na ditinggang palas-palas 10 halaki. Perlu dosa sitong na ikon mangaranap jala mangarimangi. Ahado mambahen masay. Apakah memang struktur bangunan yang tidak begitu kokoh? Manang ahado. Alai marhado muan tu si Yesus menjawab. Dada manang alaniaha. Alai masai naeng mamangarimangi sude jolma. Taringot tu na masa di Portibion. Damang dainang. Tanggapan manang respon ni Yesus manaringoti. Suku-sukun manang pakatayon ni torop halang di hati-hai. Nanidok na tu Yesus taringot tu 2 barita na virali. Marhadumuan ma tualus ni Yesus. Bahwa Yesus natutudi boto ibana do batas pamikirion ni jolma di hati-hai. Nanaing menghakimi. Manguhumi tu akka jolma na mangadopi na masaido. Alai dia lusi Yesus do denggan. Bahwa sudena masaidang adong marhadumuan tu dosa ni manang ise. Jala dang adong marhadumuan tu belga manang met-met ni dosa. Manang dosa ni ise no met-met manang no belga. Sudena na maol. Sudena bencana. Sude kecelakaan na tragis. Parbinotoan ni dibatadoi. Lau patuduon wasona. Dang adong naboy mga batii. Ikon paltak do harajaon ni dibata di Portibion. Alani ido di pabotohon Yesus mabaga-baga nai. Bereng maaka na masai. Mulutong do manguhumi hamu. Natau mago do hamu. Ido padohan ni Yesus. Jadi marhamu baon matutu. Ayak ka na masa di parnguluon di Portibion. Di parnguluon di sasahalak. Dada alani aka dosana. Jala dada na sa ubal ga dosanai. Siya nakajolma na sonang-sonang. Jolma na malua siya nakaparmaraan. Jolma na soya mengalami penderitaan na berat. Daw matutu. Siyan parrohaun ni jolma na gabe merasa sitong. Merasa kudus. Merasa tidak berdosa. Bahin malua ibana siyan na maul. Isarana kecelakaan. Sahid. Kematian dohotlan na asing. Alai paingoton ita asa berbenah diri. Dan bertobat selagi masih ada waktu. Alani bicana dong tiki. Marhamu bau ni roha mahita. Unang tuhamaguan manangisi siyan hita. Alai tuhanguluan na saliling-nililing na. Rapdo di mata. Parasi rohai. Saulak nari. Dada alan itu ise masa. Mbay na dong pamikiriota. Na mardosa doi. Na marsala doi itu di bata. Da nga dong hakta madokoni da mangdainang. Ay sudena na masa. Naing patuduhon marhuaso do di bata. Patupahon saluhut na di Portibion. Ikon mangaranap mahita. Mangaranap huhut. Mangaraduti partodion, pardagingon dan pamakirota. Asa talehon daging doho todita. Marhamu baon ni roha. Asa unang mago hita. Alay gabe dapotan mahita anguluan sa liling-liling na. Manang ditiki mangulu. Manang matepe. Ay mangulu hita. Mangulu di Tuhan itu. Mate hita. Mate di Tuhan itu. Ia mangulu manang mate hita. Totong do di Tuhani. Sahat matutuak ka na uli na dingga di bagasan parnguluta. Ditangyang ta. Daw hita siyan parmaraan ni daging do todita. Jala daw hita na manguhumi. Manang naroto pamikiryota. Hasalaan nisay. Umbahin sumuni. Unang tasiyasiyahon partikyon na nilehon di bata.
asa mulu marnida hita ganuk na masa di portibio. Roh hita tuadopan di mata. Pasahat saluhut ng uluta. Bertobat marhamu baon ni roha. Pitsa na dong do petiki. Unang tuhamagoan manangisi siya kita. Ay nung aro Jesus. Mangalehon ni Rina. Umokop pita dihaw pinarsilang. Jalamate iba na dungi hehe muse. Lao mangalehon. Ang uluan na saliling nililing na dihita. Jakon may. Asadapotan hita. Japar hanguluan na saliling-liling na. Amen martangyak kita. Muli ate madiho Tuhan. Isalut na hatam na pinasahat mo di hami. Pargugoy mahami ali Tuhan. Asa uboto hami marhamu baon ni roha. Asa unang mago ng gusada siya kami. Bitsan mangulo hami. Ay mangulo man ang mati pihami. Totong do di Tuhani. Dadaalan ni namasa. Gabi ko kadosaon ni dongan nami. Na humaliak kami na mengalami persoalan. Alay mangaradi matiki na hami Tuhan. Asa manang dia pinamasa di parangulon nami. Totong hodongan nami. Ali Tuhan di batama nami. Holan di bagasan Jesus Kristus pargugoy hami. Mangulahon na tam na badiyay. Marhamu baon ni roha. Asa unang mago. Holan di bagasan Jesus. Amen.